dan kesempatan guna mengikuti PA Saitun minggu enda. Sada kemalemen ate kal man banta, sebab Tuhan menganugerahkan kehidupan ras kesempatan si cukup berharga man banta kerina, si pakeken enda guna mpermuliaken Dibata i bas kerina kecibal kegeluhenta. Kekelengen kami kerina, i bas kita merenungken firman Tuhan si menjadi bahan PA Saitun minggu enda, gegehta rehna i bas Dibata nari. E maka ula kita lupa mindo gegeh e, gelah erlayas kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta, termasuk perukurenta. Mari sipindo gegeh arah pertotonta, ertoto kita. Keleng atendu Tuhan, menguatkan hidup kami, negu-negu kami, ngajari kami. Bahan maka KesahNdu si Badia nemani kami seh i bas paksa enda, gelah kataNdu e nerangi kerina perdalanen kegeluhen kami. I bas Kristus kami erpengarapen man baNdu. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge kata Dibata si pemena i bas kita ngikuti PA Saitunta enda, erpalasken 3 Yohanes pasal 1 ayat 1 seh 5. Ogeken kami kata enda man banta kerina. I bas pertua nari man kekelengenku Gayus si kukelengi tuhu-tuhu. O temanku si kukelengi, ertoto aku gelah kai si mehuli jadilah man bandu, janah mejuah-juahlah bagi kueteh maka kegeluhen pertendinndu pe mehuli. Meriah kal kuakap kenca reh piga-piga kalak seninanta kalak Kristen, janah nuriken man bangku kuga bujurna kam bagi biasana pe kam nggeluh i bas kebujuren nge. La lit si banci erbahanca ukurku teriahen asangken megi anak-anakku nggeluh i bas kebujuren. Bage pe tole sioge kata Dibata Kuan-kuanen pasal 17 ayat 22. Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen, adi ukur serbut erbahanca daging kertang tading tulan. Enda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda. Salam keleng ate man bandu orang tua kami. I bas kejuah-juahen si ibereken Tuhan man bandu kerina, malem ateta. E maka guna mentasi wari-wari si banci denga ibentasi i bas kegeluhenta, gegehta berasal daripada Tuhan. Sumber sukacita kita berasal daripada kasih Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, tema si ibereken man banta e me kapen keriahen mereken kejuah-juahen. Wari si mehuli, salam damai sejahtera tetap nemani kerina kegeluhenta. Kekelengen kami orang tua kami, i bas kita nggeluh i bas doni enda, sada hal si iperlukan manusia hidup adalah nggeluh i bas dame. Kedamen, kejuah-juahen, keriahen ukur, pasti setiap manusia memiliki keinginan untuk memperoleh hidup damai sejahtera. I bas kita menginginkan sada kehidupen si mehuli, tentuna kehidupenta kerinana perlu lit enda. Batas-batas perbahanen, perukuren, pengerana ras si debanna perlu lit bas kita. E maka nina Paulus, kegeluhenta la kita seri ras doni enda. Jadi kegeluhen si la seri ras doni enda, kita menyikapi sada kegeluhen uga kin si iarapken Dibata man banta, gelah kai si menjadi sura-sura ras keinginenta kerina, Tuhan akan berikan dan anugerahkan, membuat hidup kita damai sejahtera. E maka guna memperoleh kegeluhen dame e, sejahtera kehidupan kita, labo melulu kita memperjuangkan dengan apa yang ditawarkan oleh dunia. Bukan semata-mata kebahagiaan kita adalah ketika apa yang kita mau dan apa yang ingin kita peroleh, semua bisa kita dapatkan, kita hidup bahagia. La e jaminenna. Kade ta pe lit, melala gia sima-simanta, e kerina labo jaminen erbahanca kita hidup dalam damai. Tapi yang membuat kita damai tentu melala faktor-faktor si perlu siukuri i bas kegeluhenta. Dari segi medis enda nina, dari segi psikologi enda nina, tapi kita melihat dari segi firman Tuhan yang menjadi bahan PA Saitun minggu enda. Orang tua si kelengi kami, si hamati kami i japa pe kam ringan. Sada hal si iarapken Dibata man banta, adi sioge kembali, Kitab Kuan-kuanen pasal 17 ayat 22. Keriahen desken tambar si mereken kecuah-cuahen. Banci kin akapndu meriah lalap ukurta nggeluh bas doni enda? Pasti tidak. Lit ka saatna meriah ukurta, lit ka saatna ndele ukurta, bagi kataken i bas kitab Pengkhotbah pasal 3 ntah pe Pengerana pasal 3. Kegeluhen i bas doni enda lit paksa-paksana. Keriahen ukur e pe lit kang paksa-paksana reh ku bas kegeluhen manusia. Tapi paksa-paksa e tergantung cara kita berpikir dan pemahaman kita akan kehidupan. E erbanca meriah ukurta. Keriahen ukur si imaksudken i bas kitab Kuan-kuanen pasal 17 ayat 22 adalah bagaimana ketika kita dalam situasi kai pe si terjadi i bas kegeluhen enda, tapi kita masih bisa mensyukuri segala apa yang terjadi. Bagi ukurta pe nggeluh enda, lit denga keriahen ukurta. Sakit pe kita lit denga keriahen ukurta, melala perbebenta pe lit denga keriahen ukurta. Kai kuncina? Paulus katakenna i bas kitab Pilipi pasal 4. Kerina e datna keriahen ukur erkiteken persadanna ras Kristus. Persadan ras Dibata menjadikan kita berhikmat ngenen situasi si la bagi ukur e pe. E maka lit denga keriahen ukurta. Kita sudah berdamai dengan masalah, kita berdamai dengan penyakit, kita berdamai dengan segala kesulitan duniawi. Erkiteken persadanta ras Dibata. Persadan ras Dibata enda me erbahanca dat kita keriahen si berdampak kejuah-juahen kegeluhen dat kita i bas penemani Dibata. Enda kerina sialoken erkiteken persadanta ras Dibata i bas kegeluhenta. E maka tole ikataken i bas ayat 22 Kuan-kuanen pasal 17 ndai. Adi ukur serbut erbahanca daging kertang tading tulan. Enggo jelas kal, adina ukurta serbut gulut ukurta, pertunduhta pe labo badeh. Pertunduhta pe labo banci enda stabil. Dikit-dikit medak, la banci tunduh, lampas tayang, melawen tunduh, rukur lalap. Man pe la ntabeh, ngenen kalak si deban pe lanai bo kita merhat dungna kai. Adi man pe akapndu lanai bo ntabeh, pertunduhta pe lanai bo ntabeh, pasti kertang daging kulanta. Jadi enda sada hal si ingetken i bas kitab Kuan-kuanen agar setiap orang yang membaca daripada arahan kata enda, kita memperoleh hikmat dan kebijaksanaan. Kita beluh menentukan kehidupan yang mana yang harus kita jalani, perukuren si uga enda si petura i bas kegeluhenta, cara pandang dan berpikir kita, uga kita ngaturkensa kerinana. Sebab nina Dibata, kehidupan si ndatken kesejahteraan ras kedamen la kin rehna i bas doni enda nari, tapi bersumber dari Tuhan, Sang Pemilik kehidupan kita. Bage ka pe iumputi kitab 3 Yohanes pasal 1 ayat 1 seh 4. Kejuah-juahen kegeluhen erbahanca kalak si natap-natap geluhta ras si megi beritata pe malem ate kalak nen kita. Contohna, adi lit anakta, ndauh ia ras kita. Pasti si pertama kal si sungkun em kapen, "Enggo kam man, nakku, me sehat nge kam, me labo lit masalah." Lang nande nina man banta, ntah pe lang bapa ninta, pasti tenang ukurta. Sebab kai? Sieteh beritana anakta nggeluh i bas mejuah-juah, sehat daging kulana. E, malem ateta megi-megi pe, la pe ia tading ras kita. Tapi malem ateta. Bage ka me i bas perikopta enda 3 Yohanes pasal 1 ayat 1 seh 4. Uga Yohanes ngangkatken sada berita si pesehna man Gayus. Uga kegeluhen Gayus si sedekah enda, dia sendiri tahu bahwa Gayus enda tutus i bas melayani, ras pe ia kalak bujur i bas ndahiken dahinna kerinana. Ras kebujuren e tentu perlu tetap ipertahanken, perlu tetap teridah i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Enda sada ketedehen ate Yohanes megi berita Gayus temanna i bas ngelai perpulungen e. Uga ia ertoto gelahna si min mehuli perdalanen kegeluhen temanna. Uga ia erpengarapen ras tetap dalam doa idukungna kegeluhen Gayus enda, gelah tetap keriahen kebujuren tetap menjadi identitas kalak si erdahin guna Tuhan, kalak si erkiniteken guna Tuhan. Megi berita si enda me tentu sada berita si meriah, berita si maba kemalemen ate si ipeseh Yohanes enda, bahwa harapannya kepada setiap orang, kepada orang-orang yang yang dia percayai, uga kalak si enggo pernah dia tahu perkembangan kegeluhenna, kalak bujur e tetaplah nggeluh i bas kebujuren. Sebab nggeluh i bas kebujuren e maba keriahen ukur, kemalemen ate ras ketenangan jiwa raga bagi setiap orang yang menjalankan dan hidup dalam kebujuren. Bagenda me ibabai kita arah kata enda. Jadi man bandu kam kerina orang tua, kekelengen kami ras si hamati kami. Nggeluh i bas kebujuren, tentu kam sebagai orang tua enggo mendam gedang usia si ibereken Tuhan man bandu guna menjadi evaluasi diri man bandu. Uga idahndu kalak nggeluh i bas kebujuren, uga dampakna bas kegeluhenna seh ku anak kempuna kerina teridah nge. Uga kam nggeluh i bas kebujuren ras uga kegeluhen sirang ras kebujuren e, tentu mungkin pengalaman kehidupan adi si evaluasi kerkerinana pasti pernah si nanami. Tapi dat kita tampukna rukur, adi kita nggeluh i bas kebujuren, kejuah-juahen, kemalemen ate, dame sejahtera pasti menjadi milik kita. Sebab kai? Bujur kita bas perukuren, la lit ukurta la payo man kalak, bujur kita makeken waktu, bujur kita makeken kata Dibata, bujur perbahanenta i bas berusaha ras si debanna. La banci lang ketenangen ukur, kula ras tendi enda pasti berdampak akan membawa kebahagiaan bagi kita. Tapi adi la kita bujur, pasti ketenangan itu tidak akan kita miliki. Kata wari paksa pe la kita tenang, seolah-olah kita ketakutan ras si debanna. Tapi arah kata enda, tambar si tuhu-tuhu si ibereken erpalasken PA Saitunta minggu enda, iajukna kal kita kerina, bujur perbahanenta, bujur perukurenta, bujur i bas caranta rukur, erbahanca ndatken keriahen kita nggeluh. Kai kin keriahen ukurta? Keriahen ukur e la tertukur alu sen, tapi keriahen ukur dengan sikap yang benar yang kita persembahkan bagi Tuhan. E maka semangat kam kerina Saitun, ajari anak kempundu, bereken contoh dan teladan, kebujuren enda sada kunci kehidupan untuk ndatken damai sejahtera menjadi milik orang yang setia kepada Tuhan dan hidup dalam kebenaran bage pe kebujuren. E maka i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda lit dua si menjadi diskusita. Ogeken kami. Cuba bandingken Kuan-kuanen 17 ayat 22 enda ras 14 ayat 30, lit nge si dat untungna adi kita rukur serbut ntah ercian ate, cian ate erbanca ukur senang ntah ukur serbut. Enda kari banci ogendu mulihi. Tapi tentuna la lit untungna man banta adi kita rukur serbut. Khotbah Yesus i bas Matius pasal 5. Labo banci ukur serbut, ukur gulut, ayo berjut erbahanca dung persoalenta. E maka adina rukur serbut, erbanca pinakit nge ngenca turah. Erbahanca si man ukurna e tambah nge ngenca. E maka labo lit dalinna kita mencari solusi i bas rukur serbut. Dungna menjadi penyakit kanker si banci enda sangat-sangat menggerogoti daging kulanta adi ukur serbut enda jadi penggurunta nggeluh. Uga carana maka kita ula rukur serbut? Kuan-kuanen pasal 17 ayat 22, keriahen ukur. Uga makana kita meriah ukur? Persadanta ras Dibata. Kita diajar, dikuatkan, memahami, hidup bijaksana, erbahanca dat kita kunci hidup bahagia di dalam Tuhan ada dalam persekutuan kita dengan Dia. E makana selanjutna jenda, ercian ate, enda pe labo lit gunana. Kalak si rate cian la pernah senang akapna nggeluh. Sebab dalam pikiranna, lalap enda si la payo i bas pikiranna. Negative thinking katawari pe tumbuh subur bas ia bage pe cara pandangna man kalak si deban. E maka rukur serbut, ntah pe enda rate cian, enda biak-biak kalak si la nggeluh i bas Tuhan. Kalak si nggeluh i bas Tuhan lanai lit nggeluh cian ate ras pe ukur serbut, sebab enggo banci taluken alu kuasa Tuhan si tetap erkuasa ras kita. Selama kuasa Tuhan itu kita miliki, takkan bisa kuasa doni ngaturken kegeluhenta. Nomor 2, turiken pengalamenta dua seh telu kalak. Kuga si gejapken i bas kulanta adi lalap gulut ukurta? Kuga ka pertunduhta adi gulut ukurta turiken? Kesaksin kegeluhenta banci si turiken. Adi rukur gulut kita, pasti pertunduhta pe terganggu, perpanta pe terganggu, hubungan sosialta ras kalak si deban pe pasti terganggu. Adi enda kerina terganggu i bas kegeluhenta, apakah kita bisa bersukacita? Apakah kita mampu bersyukur kepada Tuhan? E maka i bas kita ngikuti PA Saitunta bas minggu enda kekelengen kami kam kerina orang tua kami, mbelin kal ngajari kegeluhenta ras mbabai kita kerinana, gelah kegeluhenta tetap ersada ras Tuhan, gelah datken kita kejuah-juahen ras dame sejahtera si nemani kerina kegeluhenta. Selamat mengikuti PA Saitun minggu enda, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas keleng atendu Tuhan kami bersyukur. Bahan maka kata enda menambah kesehatan jasmani ras rohani kerina orang tua kami Saitun. Mejuah-juah ras pe tetap ermeriah ukur nggeluh i bas Kam. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen man bandu. Amin.